Dagitoy amin digiti nagsagabay di na po nga Hesus Kristo gapo itirigat na no kasano tin na taning 111 karigiti adda naisurat iti linaon iti Biblia. Tay di nang rugi a kinunana digitoy akas na espirituan a palawag nagturong iti Dios digitoy ngayon na ibagbaga idi. Digiti apamanekrek ang mabasa iti Lucas 4 iti 21. Ket idi nang rugi anag ko na kadakwada itang aldaw na idanon kadagiti lapayagyo daytoy asurat. Kadagiti kapsat no intayo usigen idi na ipatpataros idi. Isu digitoy iti da kay danunan na kadagiti lapayag tayo metlaeng gapo idi sa una. Kadagiti apamaneknek nga inna ibagbaga digitoy nga inna sinagsagaba digitoy nga inna himbakbakla idi gapo idi sa umetlaeng nga balikas na idi kadagiti adu at tao iti sangwanan na. Tayo iti mabasa iti piso 5 iti 15. Kita inyo nga rod asi annad no kasano iti pannagnayo saan akasla nakunen no diket kasla masirib. So dito kasat nga datayo kailangan nga agsirib tayo kadagitoy akay papanan na. Kadagiti kapsat ti bagbagana ngayon tayo awitin gapubot laeng digiti nga sasao. Iti nangawit dayti kapsat isumit laeng kadagiti panpanunot tayo. Saan ket nga awitin iti abaga laeng abanag gapu iti regat. Digita kapsat nalakamet nga awaten digiti kay papanan na lalo no kada tayo nga kainukanuan. Hantay kumak akas nakuning laeng abanag no diket tarigagayan tayo kadagiti nasaya at abanbanag abalikas ngayon na ibagbaga gapo iti ay iti sirib ngagapo iti Dios. So di kita kapsat tin na ibagbaga. Iti way mabasa iti muna a Pedro 2 iti 21. Tamay pa ay ti daytoy naawis kayo. Ta ni Kristo nagsagaba gapo kada kayo adang ibati kada kayo iti ulideran tapos surutin tayo dagiti addang na. Haan nga addang kakabsat nga gipagnaan lang ipagna iti sakahaan kakabsat no diket digitoy intay basaen digitoy nga addang na gapo kadigiti bagbagana ay bersikulo iso digita kadigiti kay papanan na tapos ibababa naman sa bali mo na iti kay papanan na iso dayta ti may bagbaga nga addang kadigitoy iso nga iti dalan na po nga Hesus Kristo gapo kadigitoy ngayon na palpalawag iti. Kinuna na mabasa iti Juan 14 iti 6. Ni Jesus kinuna kinkwana siya iti dalan ken iti pudno ken iti biag. Awan ti umay kinama no di magnakanyak. So makipagda tayo kinapo nga Hesus Kristo kadigitoy ngayon na yad adal bauten itin tayo panagbasbasa jure no awan isunan umay metlaeng kadigiti kapanpanutom tayo iti power na so digitoy iso nga digitoy kapsatin tayo yaddang no kasano iti parangbasa tayo panagsukimat tayo so digita iti mabasa iti piso 3 iti 4 ano basain nyo mawatan nyo iti panakaamok iti palimod ni Kristo kadigiti kapsati ayan iti palimod na po nga Hesus Kristo bayat tin tayo panagsuksukimat digitoy akay papalan na iso nga kailangan nga no agbasa tayo kapsat dawaten tayo tinan anay panakaawat iti Dios Ama ama nakabalin sa amin iso na managayat kada tayo no ayaten tayo so na gapo kadigitoy asasao iti mabasa iti may kadwa a Pedro 1 iti 20 nga umuna nga amoy nyo daytoy nga uray anya iti padto iti surat awan kuma
iti may dumduma iti panaka ipataros na. So di kiti kuma tintay aramidin kakabsat gapo kadigitoy asasao. So ngayon nakipapaabot kakabsat kada kayo igiti na anos nagdengeg agbuya kadigitoy akay papadan na. Kadigitoy iso ti taraon iti espiritu tayo nagturong iti Dios. Iso ngay papaabot ko gapo iti Facebook online Bible study tapno badwan kayo mo tiam mo akay papanan na daytoy alinaon iti Biblia ket agyamanak iti Dios Ama ama nakabalin Dios so amin amen.